Lo gros monument là-bas, c'est quoi? Va plan, lo castèl. E de ponchut aquí a costat, là, de qu'es aquò? L'église. L'église, l'église en occitan. La? La glèisa, va plan. De la journée, i a marcat cossí s'apèla aquel riu. Ah, Lot. Lot, en francés, mas en occitan. Òlt. E i a quand même francament un quicòm d'extraordinari. Le Lot est une rivière qui prend sa source en Lozère. E en Losera, aquel riu s'apèla le Lot. E puèi dintra en Avairon. E belèu que quand las aigas son bèlas, on voit que en fàcia, e ben, i a d'aiga de pertot e qui fa une très grande étendue d'eau, qui a donné le nom au vilatge d'Estanh. Padòc 12 es una associacion despartamentala sus la transmission de la lenga e de la cultura occitana dins las escòlas. Alara començam las intervencions après las vacanças de Totsants e pendent 22 setmanas, 111 intervenents per assegurar de sesilhas de 30 minutas per classa. Alors, oui, j'ai entendu. Lo, non, tu l'avais bien dit avant. Non, tu l'avais mieux dit. Lo gredós, on a trouvé. Gredós. Oh. Julia ! Ah non, c'était lo leberon. Ah oui, e vos rapelatz de quina partida d'Occitània? Es que es Auvèrnha, Provença, Lemosin? A la fin de l'annada, donc arribam al mes de mai, mes de junh, volèm totjorn convidar las escòlas e las classas sur de jornadas que volèm festivas, vaquí, per claure l'annada, tot simplament. E gardar que la luna. E los pesca-luna an una cançon. Pesca, pesca, pesca-luna, se vòs la luna, pesca-la. Pensa, pensa a la luna e ela bèla te prendrà.